नेतुम कोपिली आरात के एमएसी पवन कुमार अफान के नांगनेलो जोंसी पवन कुमार अफान टिकेट पिडेट प्लोते नेतुम वोट चौकजे Jangmipo ni phai krip fliar ni nijang karbeng long kopili MSC constituency angkang arlo jengkha pen kahelo kilometer kep sose sotro arong along KSA inglong pho lapet rong arat atu ning ki pungpen armung kacha jeng ponsi kacha song ajai mek padupon KSA henlo karbi akhai amoyarbuk KSA atum henlo karbi akhai akisung along kai ke tame arjab dong thipji atum henlo Lasona pora hot nijang karbeng long kopili MSC constituency angkang arlo jengkha ahiti pen kahelo kilometer kep sose sotro arong along jengkha KSA head branch pen patir pi pon si kachesong ajai mek padupon bangso kachesong pon along rong arat sarpi sarpu aklim angpar thurpak pen si kachesong pon apen bangso armung kache jeng pen kachesong pon along no route no vote lapen Pawan Kumar go back pusi kehang khataram padupon Herangke atau maphan kapasini dunke labangso kache song nangko ke kopili MSC constituency pen kache toydun Pawan Kumar aphan ke damtang ningkan MSC kiliga hot vote pidunsi pahaidun pen Pawan Kumar aphan ningkan phok karbing autonomous council ahead kangthir along pangnidun lo sitame Pawan Kumar ningkan phok plengdet akhit sitame rat aphan thang akerap bithek thedat mate rong arat aphan thang akerap ta pajir dam dedet Rong arat aphan kacing thur awal sai ki pidamji kalesi MSC election haidet pen ki ningkan pho angbong batai isi tame rong along pale dam de pusi rong arat pen akoi pipon non akenang sot ke rong arat atum kar ike kache leng atowar kijuna lang se kache lang ahen lapen osomar lokacha le ahep hei hui awar sai prabjin pen karbeng autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang kerap damji aphachi rong arat apen achuni pipon Hadak rong pho rong trok arat atum karbing autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang apan kachung ripon tu laki non kirangji karbing autonomous council MSC kilik ahot abang puka prek aphachi tiket piponangji nilitum Pawan Kumar apan jok si tiket ki pithudet polotan te BJP asong apan vote pithe khelo pusit herang kiangno rat atum te kachung ripon apen KSA Hamren Regional Committee Kongchun Bangprasanto ing Tipen Kedamtang Dipualong Tribal Conference ke padopon Akut Cotton University Professor Dr. Gyanendra Barman Kaningje Minority atum apat ST status pen ingkhan et nangji pu aputat sodak pen pinpempon lo Labangso akache song ano kachetong nijang Karbenglong KSA Hamren Regional Committee amaiku Babul Tongdi Kongchun Bangprasanto ing Ti lapen Kaprek KSA asongja po atuk cetong donsi adik pidurenti ceng kapen cesong tu report Kanwe Daily News si nitum ki thegam long lada ke hangna tame ka development mate me lang towar aja si tame lada mate nang pipon pe si thekon long athe thek ta dak mat ke non mat ke towar ta we me ta we lang ta we hemso na long de lasi reson kana na long de niliga chini don teng bolateng de lasi la busona rong mate la son kopli constituency ka arat tuman iposi Pawan Kumar Royal celangon pedet lo iruni charali mailu hapu hawara lang li celang rong la pusona bang chok che deji nasi la son exetia one side leader ke nilitum karbinon lada kopli constituency la son ke dam tang la sona bang puban tiket pike chok che piklo council da nilitum mena council Jakong dan itu mena 6 itulah hawara long kopia bosila da council sor labang so jai megalong alang litum stand hip thedalo lasin ilichu niri kang tung nang litum ban non karbiang long autonomous council long ke thegiding doana tum ban lake nilitum habar 6 itulah hawar long ladak emena jakong kache pharang nai dimsi bangaso bang khai phan lason pachon pro pachon jama bangke non ke bangji election along bangke nang litum lang pon paminang ji pusi karbi lo charlia song pen nang litum phan labang so e phongkar jamate labang so rata mai pilong panili kachuningri mate lam the nang pachini lo lastika ching thura sai mo an posita me kiwangji non ladak majoka leader le do posita ahawar tin long not only ni lidak kopli constituency alam lagi pukali do olang kapre ahawar kapre constituency ni tum karbiang long along lasi kaching thura sai mo an kenang sot asai mo an ke prabjin pen ing thur bonangji patheang bonangji paklar bonangji pusini lipini labang so rat amai pilong pen rat akemang rat alam thek mata nilitum karbiang long atok ano ke do rat akemang
aputhak nili nang Piniar ni laso hawar long bang kacing pura asai pu bang ken no hot kami teglong likela adak hemso awe towar awe lapen school awe network awe me awe jadal mana sarkar pen ke rap bang ladak hang da teglong li nasi lili tu kacing song tipi bang lalo no na por anjong si pir he adang network awe pura kan pir he kisung ke boy pir he ding chini dun towar awe pura tan te ili tu ke dam ke bang pen cheng lok itu ki hong tu kisung itu cepat jok tek Kedamtang Asam angkang pialong kereti kapatolong karbiang long pen bangke thom abang pu abang piatum nong eka cepalong dun atumahan karchopon. Kedamtang jang mipo ni phai sir kep la pen kep ani pani ni apharman Asam angkang pialong kereti kapatupon along nijang karbiang long hamren along pen bangke thom abang pu abang piatum cepati dun si mesen anong e karbiang long aphan nong mewan pi. Karbi akhai phan nong mekewan pithek apot amos ronghang karati than bang Philip Timung President Founder Hamren Karati Du Academy Coursing Kroatung pen karcho asai dengpon kachapate dun abang pu abang phiamen lake Sarbinong ronghang silver medal anong is chepalong dun puthot kabin kropia bang setame silver medal si chepalong dun lapen angtang krok setame lason thak si silver medal chepalong dun pen karbi akhai phan nong mewan pi Lapuson karbia khaya phat nong mekewan pithek apot karcho padopon lapen non kewang jelang ani an setame an josi kabori ponthujia phat hirjumeta hang pitekang hamran pen picharan ngleng report Karbi Daily News Nijang Karbenglong Kopeli constituency ke parlopon Bormati khola po ahawar garo arong along Kopeli Development Committee ahin pen maikang nipon Jangmipo ni Phaikre Phliar ni West Karbi Anglong Kopeli constituency ke parlopon Bormati khola pu ahawar garo arong along Kopeli Development Committee ahin pen maikang nipon nabang so amai kacharipon lake KDC amai pu Buleswar rongphar dunmai pu netrophangcho kongchun bang dip marak lapet rong asar pavitra sangma lapet rong arat doana tu chitong dun labang so amai lang Kopeli Development Committee amai pu ahin pen kapachini dun alam theke lapu hello Kopeli Development Committee asong akemang ke sorkar pet nangkele ahormu rong aso along an ke pale FG aphansi ke seng pusi nang basini dun bang so maing samjen pen si pachut pon theruni pen tenjing di report Karbi Daily News Nilitung labang so komiti keseng ahopet ke lahelo Kopeli homostit along kedamtang asorkar an kacari ponta jitu keklian nangji kedam nangji sorkar den kilong nangji ason anta tekdulong komsom bakik so halak political party atum takik lempon komsom si ekonong lasi militu labang so komiti keseng ke alang itu mapa non tirangji ahutsta militu jitu rong aso atum kelong nangji ba rong aso pha iklen kinangji lai ke lang dun cari apansi labang so komiti ke sengpon iglo